Kuaai deix Ging-Sou nyei waac daaih doqc oc. Mbuo ih ndorm mbuo doqc nyei Ging-Sou se yiem wuov Se^faan^yaa oc, Se^faan^yaa Ging-Sou heuc wuov naaiv buonv naaiv dauh mienh nyei mbuox oc, naaiv se mbuox. Mbuo nyei Ging-Sou ih ndorm yiem wuov Se^faan^yaa nor oc. Se^faan^yaa da'yietv zaang 14 yiemc mingh. Liuz mbuo nyei sou-pin nor yiem 1369 wuov pin oc. Ih hnoi mbuo oix daaih lorz taux naaiv deix, naaiv douc Ging-Sou se gorngv taux maaih camv dauh mienh muoz, dongh wuov sienx Yesu mienh yaac maaih waac naaic, dongh mv sienx nyei mienh yaac maaih waac naaic. Liuz dongh mv sienx nyei mienh nyei waac naaic, naaic se wuov maaih deix ninh mbuo gorngv, wuov lungh zaangc zoux haaix nyungc bun naaiv norm lungh ndiev hnangv nor. Liuz aeqv, aengx zoux haaix nyungc mbuo sienx Yesu nyei mienh, aengx maaih mbuo nyei sienx Yesu nyei mienh nor mbuo mangc nor buatc zoux haaix nyungc wuov mienh zoux haaix nyungc hnyouv ngaengc maiv haih sienx Yesu, maiv haih sienx Tin-Hungh nyei waac, maiv haih daaih sienx caux mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc mbuo buatc maaih hnangv nor. Liuz aeqv, dongh mv sienx nyei mienh naaic ninh mbuo mv maaih, mv hiuv duqv gorngv dongh haaix dauh, mv baac ninh mbuo gorngv nyei nyungc-nyungc ninh mbuo gorngv wuov gaax maaih mv deix naanc zingh fai mv buoqv yietc zungv domh naanc zingh cuotv naaiv buoqv nduov wuov pli plaaix nyei yiem naaiv baamh gen nyei kouv naanc cuotv naaiv, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo gorngv lungh zaangc, lungh zaangc naaiv dauh lungh zaangc naaiv dongh haaix dauh lungh zaangc yie naaic gaax mbuo oc, dongh wuov mv sienx nyei mienh naaic mbuo jiex oix gorngv hietv jienv naaiv, hietv yie yaac hietv faaux wuov YouTube, hietv faaux Facebook, meih mbuo duqv buatc nor yie naaic gaax mbuo, wuov lungh zaangc, dauh lungh zaangc naaic ninh heuc lungh zaangc naaic ninh nyei mbuox heuc haaix nyungc? Dongh wuov dauh yie mbuo gorngv lungh zaangc Diex, Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, wuov dauh Tin-Hungh meih mbuo gorngv naaic dongh naaic dauh oc. Liuz dongh m'dauh lungh zaangc naaic zoux haaix nyungc ninh haih zoux mv deix jauv, zoux mv buov jauv naaiv ih hnoi mbuo daaih lorz naaiv norm waac naaic oc, lorz naaiv douc Ging-Sou daaih bun mbuo benx dau meih mbuo nyei, dau mbuo nyei waac naaic oc. Yiem naaiv Se^faan^yaa da'yietv zaang 14 yiemc mingh. Ninh nyei ih hnoi mbuo gorngv nyei se Ziouv nyei domh hnoi taux oc. Ziouv nyei domh hnoi taux se maaih camv nyungc nyei jauv cuotv oc. Yiem naaiv lungh ndiev maaih camv nyungc sic nyei oc. Ih hnoi mbuo daaih gorngv naaiv mbuo buatc naaiv maaih camv nyungc jauv nyei oc. Liuz mbuo caux jienv yie doqc naaiv da'yietv, Se^faan^yaa da'yietv zaang 14 yiemc mingh. Mbuo lomh nzoih muangx jienv yie doqc jienv mingh oc. Mbuo yaac kuaai mbuo nyei sou daaih caux jienv yie doqc jienv mingh oc. 14 yiemc, Ziouv nyei domh hnoi taux fatv aqv. Za'gengh fatv yaac oix siepv-siepv nyei taux. Yiem Ziouv nyei hnoi maaih siem haic nyei qiex mbui, mborqv jaax henv nyei baeng heuc duqv hnyouv mun haic. 15, wuov norm hnoi se Ziouv qiex jiez nyei hnoi, benx norm zuqc kouv zuqc hnyouv mun nyei hnoi, benx norm zuqc baaic zuqc mietc huaang nyei hnoi, benx norm mapv maengh mapv hmuangx nyei hnoi, benx norm mbuonx hoz jieqv nyei hnoi. 16, se benx norm biomv jorng heuc mborqv jaax nyei qiex mbui nyei hnoi, oix mborqv weih wuonv nyei zingh caux yiem zingh gorqv huaang, hlang nyei lauh. 17, yie oix bun mienh zuqc zeqc naanc, ninh mbuo ziouc yangh jauv hnangv m'zing maengh nyei mienh. Laaix ninh mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv, ninh mbuo nyei nziaamv zuqc dox cuotv hnangv nie-mbung, ninh mbuo nyei orv yaac zuqc zoi guangc hnangv nqaiv nor. 18, Ziouv qiex jiez nyei hnoi, ninh mbuo nyei jiem nyaanh maiv haih njoux maiv duqv ninh mbuo. Ninh qiex jiez hnangv douz nor, buov qui nzengc lungh ndiev nyei ndau-beih. Ninh oix bun lungh ndiev mienh liemh zeih hniev-hniev nyei zuqc mietc. Mbuo lomh nzoih juangc jienv yie daux gaux, tov Singx Lingh dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv douc Ging-Sou. Ziouv aac, yie mbuo mbuoqc horngh haic, buatc Ziouv zoux nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo naaiv yie mbuo buatc deix baav hnangv, mv baac Ziouv zoux nyei sic se gorngv yie mbuo doqc nzengc naaiv yietc buonv Ging-Sou nyei waac, yie mbuo buatc nyei mv baac za'gengh zoqc nyei, mv baac yie mbuo corc mv duqv buatc nzengc, mv duqv hiuv nzengc. Ziouv aac, meih zoux nyei sic yie mbuo za'gengh mbuoqc horngh haic, weic meih zoux nyei nyungc-nyungc. Meih haih guangc mienh nyei zuiz, mv baac se gorngv yie mbuo nyei hnyouv ngaengc mv muangx Ziouv, Ziouv haih dingc yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo zuqc buangh ziex nyungc kouv naanc, ziex nyungc heiv sic, dorh daaih njaaux yie mbuo, dorh daaih ken yie mbuo, dorh daaih lorz yie mbuo nzuonx mingh yiem Ziouv wuov. Ziouv aac, mv baac baamh mienh nyei hnyouv za'gengh ngaengc haic. Maaih deix mv lorz, za'gengh ndongc haaix buangh ndongc haaix kouv, mv baac hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor, ninh mbuo nyei hnyouv gengh hnangv la'bieiv nor ngaengc, mv haih nqoi, mv haih bungx. Ziouv aac, weic Saadaan ndoh jienv ninh mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo mv deix mienh muoz, yie mbuo zueiz jienv naaiv, yie mbuo caux jienv yietc zungv yiem naaiv điện thoại, yiem naaiv guanh, yiem naaiv nyormx fu zaangc Ziouv naaiv, yie mbuo duqv Ziouv njoux yie mbuo cuotv daaih. Zanc yie mbuo oix muangx taux naaiv douc Ging-Sou nyei waac, dongh wuov mv gaengh duqv Ziouv njoux wuov deix hnangv haaix nor, dongh yie mbuo duqv njoux daaih nyei yie mbuo yaac hnangv haaix nor deix duqv Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Ih ndorm yie mbuo duqv yiem naaiv hoqc taux mv douc Ging-Sou. Tov Singx Lingh dorh jienv yie zoux maaih nyienh zueiz jienv naaiv doqc Ziouv nyei waac, doqc nduov porv mengh Ziouv nyei waac. Ziouv ganh zoux fin-saeng, Ziouv ganh zoux nyei Singx Lingh dorh jienv yie yiem naaiv gorngv nyei joux-joux haih zuqc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, maiv zeiz ei yie ganh nyei eix. Ziouv se gorngv yie ei yie nyei eix, Ziouv ganh tengx yie zorqv nqoi, tengx yie dangv jienv yie nyei waac, dongh wuov yie gorngv cuotv daaih maiv zuqc wuov deix wuov, Ziouv tengx yie zorqv nqoi mingh. Tov Singx Lingh dorh jienv dongh gorngv daaih zuqc Ziouv nyei waac, bun Ziouv nyei waac bun mienh haih duqv taaih Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic. Ih zanc yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo hoqc mv douc Ging-Sou, hoqc liuz bun yie mbuo haih duqv bieqc hnyouv. Yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu tengx yie mbuo norm ziangh hoc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. A'hneiv zorqv yie taux mbuo naaiv deix yietc zungv mienh muoz yiem naaiv, yaac caux jienv wuov mbuo dauh dauh sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh, caux jienv mbuo maiv sienx nyei mienh, mbuo lomh nzoih duqv caux jienv yie yiem naaiv muangx naaiv douc Ging-Sou nyei waac. Naaiv se ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh jaax yie gorngv taux wuov Ziouv nyei domh hnoi taux. Naaiv se Se^faan^yaa douc nyei waac. Yiem Yesu Giduc maiv gaengh cuotv seix ndaangc maengx wuov 621 wuov hnyangx, Se^faan^yaa Ging-Sou duqv fiev daaih douc taux Yesu Giduc maiv gaengh daaih nyei ziangh hoc. Ninh douc taux dongh wuov naaiv norm hnoi naaiv, wuov yiem naaiv norm hnoi nqa'haav wuov setv mueiz Se^faan^yaa gorngv jienv mingh nor, mbuo buatc taux mbuo doqc jienv naaiv Se^faan^yaa Sou mingh nor, buatc taux wuov nqa'haav naaic za'gengh Yiutai Mienh za'gengh zuqc zeqc naanc oc, zuqc zeqc naanc, zuqc deic-bung mbaix, zuqc wuov mienh ganh norm guoqv daaih mborqv ninh mbuo oc, zuqc Lomaa hungh jaa yaac daaih gunv jienv dongh Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc naaic, Lomaa hungh jaa gunv jienv ninh mbuo nyei guoqv aqv oc. Liuz zuqc ninh mbuo ganh norm guoqv daaih mborqv, daaih zoux hoic ninh mbuo, bun ninh mbuo zuqc, ninh mbuo zunc maaih deix zunc ninh mbuo cuotv, maaih cuotv deic-bung la'haaix oc, zuqc cuotv mingh zoux nouh yiem wuov ganh norm deic-bung la'haaix yaac maaih nyei oc. Hnangv naaiv mbuo buatc taux Se^faan^yaa douc taux dongh naaiv norm domh hnoi se zuqc mietc nyei hnoi. Naaiv ninh gorngv taux ziangv taux Yesu Giduc aengx daaih wuov hnoi oc. Ziouv Yesu Giduc oix daaih wuov hnoi nyei ziangh hoc oc. Liuz mv norm hnoi naaiv maaih ziex nyungc domh sic cuotv oc. Mbuo buatc taux ziex nyungc domh sic cuotv, jang mbuo doqc jiex daaih wuov oc. Mbuo buatc 14 wuov yiemc wuov gorngv Ziouv nyei domh hnoi taux fatv, za'gengh fatv aqv. Yaac oix siepv-siepv nyei taux oc, oix siepv-siepv nyei taux. Ziouv nyei hnoi maaih siem haic nyei qiex mbui oc. Siem haic nyei qiex mbui se mbuo buatc taux mborqv jaax nyei deic-bung. Hnangv mbuo nyei, mbuo naaiv, yie cuotv seix daaih nor, ninh mbuo zungv mborqv nzuqc jaax mv baac haiz deix baav hnangv oc. Mbuo yiem wuov mbong zaangc wuov haiz deix baav congx la'haaix hnangv. Liuz aqv, zien nor mv gaengh taux. Mv baac ndau wuov mbuo Iu-Mienh naaiv maaih ziex ziex dauh naaic zuqc buangh jiex nyei oc. Yiem wuov Laauh Guoqv, yiem wuov Janx-Taiv Guoqv nor mv hiuv duqv ninh mbuo zuqc buangh mv zuqc, mv baac yiem wuov Laauh Guoqv dongh wuov mbuo Iu-Mienh naaiv jauv biaux cuotv Taiv Guoqv, biaux cuotv wuov jiex Faa^lang^setc fai ndau wuov Faac Guoqv naaic, Gaa^naa^ndaa naaic buoqv oc, biaux cuotv wuov Meiv Guoqv naaic deix naaic. Ninh mbuo gorngv zingh ginx daaih yie haiz gan ninh mbuo wuov gamh nziex gau maaih deix oc, gengh haiz mun gau ninh mbuo nyei buangh nyei sic, yaac nduov wuov haiz hnyouv mun caux nduov wuov haiz jangx zuqc korv-lienh gau ninh mbuo. Maaih dauh dorc nor ninh caux mbuo nduov wuov gorngv waac camv nyei mv baac ninh yiem Alaska wuov, heuc Guaiv Zaanx nor fai wuov oc, Guaiv Zaanx dorc wuov. Ninh gorngv deix bun yie muangx yie gengh haiz jangx zuqc gengh, ninh gorngv hauv gaatv ninh nyei zaux, nzopv ninh nyei zaux hnangv haaix nor nor daaih haiz yie ganh nyei zaux hnangv jangx wuov zungv zuqc ga'naaiv baqv jienv nor oc. Liuz mbuo buatc naaic deix sic naaic, dongh mv deix sic naaiv, Se^faa^yaa gorngv naaiv, ninh mbuo nyei janx-baeng heuc nyei qiex naaic heuc duqv hnyouv mun haic zoux nyungc. Ninh mbuo mborqv jaax oc. Mborqv jaax nor, naaiv deix baeng naaiv mborqv jaax mingh mborqv jaax naaic zuqc za'gengh zuqc mv buoqv sic. Ninh mbuo mun daaih maaih nzunc baav naaic buoqv nduov wuov ninh mbuo maiv lamh dorngx kaux ninh mbuo heuc nyei qiex oc. Heuc nyei qiex za'gengh mbuo, ninh mbuo gorngv heuc duqv hnyouv mun haic weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc domh zeqc naanc, domh nduov mborqv domh jaax, mbuo mv gaengh duqv buangh jiex nor, mbuo haiz hnangv oc, haiz hnangv mbuo corc gamh nziex gau. Liuz aeqv, mbuo hiuv duqv gorngv zuqc buangh nor za'gengh kouv haic oc. Naaiv deix janx-baeng mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei deic-bung zuqc suei aqv. Ninh mbuo zuqc ganh fingx mienh zorqv daaih zoux cunv oc. Zorqv daaih ganh norm guoqv zorqv daaih zoux cunv zoux doqc hoic ninh mbuo, ninh mbuo nyei qiex heuc duqv hnyouv mun haic. Naaiv Se^faa^yaa gorngv hnangv naaiv, nqa'haav za'gengh zuqc buangh hnangv nor oc. Liuz aeqv, naaiv mbuo buatc taux yiem mv norm dorngx mbuo hiuv taux gorngv Ziouv bun Se^faa^yaa douc nyei waac se da'yietv gorngv taux Ziouv nyei hnoi oix taux hnangv haaix nor. Liuz da'yietv nyungc se mbuo buatc taux Ziouv gorngv taux nduov wuov, da'nyeic oc, maaih siem nyei qiex, siem nyei qiex hnangv a'jang mbuo gorngv nor oc, siem nyei qiex. Yiem naaiv lungh ndiev ih zanc mbuo haiz jiex daaih naaiv mbuo mv buatc mbuo yiem mbuo nyei deic-bung naaiv maaih mv deix nduov wuov ndau mbaang opv mienh nyei jauv hnangv. Liuz dongh mv deix opv mienh nyei jauv naaiv mienh ndongc haaix mun dangh oc, ndongc haaix hnyouv ndongc haaix mun dangh. Liuz mbuo buatc taux ninh mbuo mingh ziux fangx nyei mienh, buatc ninh mbuo za'gengh hnyouv mun oc, ndortv nzengc yietc biauv mienh liouh dauh hnangv. Maaih deix yietc dauh yaac mv maaih. Liuz maaih deix nor mv haih gorngv aqv, baac maaih deix liouh dauh i dauh buo dauh la'haih cuotv daaih ninh mbuo za'gengh hnyouv mun gau nyiemv heuc oc. Nyei hnoi mbuo buatc maaih deix siangx wuov butv ndin fai oc, ninh mbuo maaih deix ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo hnangv haaix nor, ninh mbuo gorngv ba'laqc hnamv haic liuz nor ninh mbuo mienv, ninh mbuo dongh daic mingh deix mienh nyei wuonh mbaeqv bieqc ninh mbuo nyei hnyouv la'haic nor oc. Buatc ninh mbuo mingh wuov zoux mv hiuv duqv zien fai jaav oc. Dongh wuov jiex norm laangz wuov oc, ninh mbuo heuc laangz nuqc fai norm laangz naaic oc, ninh mbuo nyei naaic za'gengh buangh zuqc deix naaic. Wuov buatc ninh mbuo za'gengh mingh wuov tor jienv wuov mienh sieqv dorn wuov heuc wuov mv hiuv duqv zien fai jaav. Ninh mbuo wuov zoux YouTube nyei mienh ninh mbuo oix duqv mingh wuov mingh zoux bun mienh mangc hnangv fai hnangv nor mbuo yaac mv hiuv oc. Baac mbuo zien sic nor mbuo mienh wuov deix mingh nzengc nor gengh mun haic oc. Naaiv deix janx-baeng, Se^faa^yaa douc waac gorngv naaiv deix janx-baeng naaiv yaac hnangv naaic. Buatc wuov deix daic duqv kouv daic duqv gengh hnyouv mun haic oc. Lungh ndiev zuqc mienh wuov zorqv nzengc, zuqc mienh mborqv nzengc, zuqc mienh baaic waaic nzengc, ninh mbuo za'gengh buangh zuqc kouv haic. Liuz mbuo nor buangh zuqc mv deix sic nor mbuo haiz zungv maiv lamh dorngx hnamv, mv baac wuov dongh naaiv norm domh hnoi, Ziouv Yesu gorngv naaiv norm domh hnoi, Se^faa^yaa douc waac gorngv norm domh hnoi naaiv taux naaiv za'gengh siem haic oc. Ninh gorngv taux siem haic. Liuz da'faam mbuo buatc taux Tin-Hungh qiex jiez nyei hnoi, benx norm hnoi Tin-Hungh qiex jiez nyei hnoi. Zoux nyungc Tin-Hungh qiex jiez? Weic zuqc mbuo maiv goiv hnyouv. Lungh ndiev mienh mv goiv hnyouv daaih sienx Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh oix zuqc zoux aqv oc. Norm hnoi Tin-Hungh laengz jienv nor ninh gengh zoux. Mbuo buatc taux yiem wuov 15 naaiv yiemc naaiv oc, ninh norm hnoi naaic Tin-Hungh benx norm Tin-Hungh qiex jiez nyei hnoi, benx norm nduov wuov kouv haic nyei hnoi oc, hnyouv mun haic nyei hnoi, benx norm zuqc baaic nyei hnoi, zuqc mietc nyei hnoi. Mietc nyei se zuqc daic nzengc aqv oc. Ih zanc mbuo mangc buatc yiem naaiv deic-bung, mbuo daaih mangc naaiv deic-bung oc. Mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh mbuo mangc buatc naaiv deic-bung lungh ndiev, mbuo buatc taux ninh mbuo maaih mborqv jaax yiem I^saa^laa^en deic-bung. Jiez gorn ninh mbuo mborqv wuov ndau nyei Haamaa wuov jauv hnangv oc. Haamaa wuov jauv ninh mbuo jiex duqv wuov, jiez gorn zoux, mingh coqv naaic I^saa^laa^en deic-bung mborqv, coqv naaic Yiutai Mienh qiex jiez ninh mbuo mborqv hnangv. Mv baac ih zanc mborqv mingh mborqv daaih zoux gorn ninh mbuo zunc lorz naaic deix mienh oc, zoux hlo deix mienh biaux cuotv wuov jiex baqv bung wuov bung, ninh mbuo aengx zutc jienv mingh mborqv. Ih zanc mbuo mangc Yesu gorngv nyei waac yiem wuov Ging-Sou, yiem wuov Matv^taai Sou wuov, Yesu gorngv taux gorngv, meih mbuo buatc yie nyei, buatc ngongh nyorx ndiangx cuotv cunx nor, mbuo ziouc hiuv duqv bieqc haac gueix mi'aqv. Liuz naaiv mbuo buatc taux norm hnoi maiv gaengh taux lorqc, mv baac mv deix sic cuotv aqv, jiez gorn cuotv aqv. Mv baac dauh dauh douc waac mienh fai douc Ging-Sou nyei mienh, hoqc nduov wuov kauv hoqc Ging-Sou nyei mienh, zaah Ging-Sou nyei mienh yiem ih jaax nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv mbuo naaiv yiem jienv hnangv wuov mbuo nyei, mbuo yangh gan jienv jouh mingh gau ninh aav lamh deix taux jouh dauh nyei dorngx oc. Fai mbuo gan jienv mingh gau mbuo jaax diuh ndiangx fai mbuo jaax ndiangx fai haaix nyungc ga'naaiv, naaic ninh haih dorng nyei, mbuo mv zoux bun ninh jiex wuov ngaanc bung oc. Mbuo hnangv gorngv ndoqv fai mbuo jaax nyei jouh naaic, mbuo jiex, mbuo mv jaax jiex wuov ngaanc bung. Mbuo jaax taux wuov ndaamv-ndoqv hnangv fai nor, mbuo jiex aav lamh piatv naaic ndoqv aqv oc, aav lamh ndortv naaic ga'ndiev. Mbuo nyei ziangh hoc naaiv se nyungc zeiv se hnangv nor. Ih zanc mbuo yiem mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc nor ninh hnangv nor. Aav lamh deix taux setv mueiz wuov, se gorngv mbuo yangh dorng diuh jouh nor, dongh wuov jouh, mbuo gorngv jouh juonc oc, mbuo heuc jouh juonc maaih oc, mbuo dorh daaih beiv taux mbuo gorngv heuc jouh juonc, mv maaih jiex wuov ngaanc bung, mbuo jaax taux ndaamv-ndoqv nyei jouh aqv oc. Mbuo mingh gan jienv naaic mingh gau, liuz mbuo aav lamh deix setv mueiz aav lamh taux naaic aqv. Aeqv, caux naaic maaih diuh ndortv ga'ndiev. Se gorngv mbuo mv sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh nor, hnamv daaih mbuo gorngv taux Ging-Sou gorngv taux zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc wuov mingh wuov deic nyuoqc nyei dorngx, zuqc douz buov nyei dorngx se yiem ga'ndiev bung oc. Ging-Sou gorngv yiem ga'ndiev maengx. Aeqv, mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh nor, mbuo mingh jomc nor dorngx nor, mbuo faaux gu'nguaaic aqv oc. Mbuo faaux gu'nguaaic. Naaiv ih zanc maaih mienh camv nyei gorngv oc, yiem mv deix jauv naaiv zuqc mv siangx nduov wuov ndau mbaang naaiv opv zuqc maaih deix sienx Yesu mienh, maaih deix mv sienx. Mv baac mv sienx nyei mienh gauh camv, mv baac sienx nyei mienh gauh zoqc. Mv baac ninh mbuo aengx dorh sienx nyei mienh daaih gorngv oc, nduov wuov mv sienx nyei mienh naaic dorh sienx nyei mienh daaih gorngv, Ni, mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh oc, yie haiz naaiv yie haiz fienx daaih oc, gorngv mbuo Giduc sienx Yesu nyei mienh naaic, sienx nduov wuov mbuo gan ndaauc nyei mienh fai gan Fi^lipv^pin mienh mbuo faaux lungh ni, mv nzunc mv zeiz zuqc ndau opv oc. Da'hnangv yie mbuo nor zuqc ndau opv. Mienh muoz, meih mbuo zuqc opv mv baac mbuo nyei lingh wuonh daaih opv jienv naaic yietc liuz aqv oc. Mbuo nyei lingh wuonh daaih zuqc ndortv wuov yietc liuz aqv. Liuz yie mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh naaic opv njiec mingh mv baac orv sin nyei naaic hnangv. Ging-Sou gorngv yie mbuo nyei lingh wuonh faaux mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic mi'aqv. Aeqv, mbuo ih zanc yiem naaiv mbuo muangx jienv nyei mienh, mbuo za'gengh haiz a'hneiv gau mbuo sienx duqv sienx Yesu daaih oc. Se gorngv mbuo mv duqv sienx Yesu naaic, mbuo daaih hnangv ninh mbuo nor zuqc mingh naaic oc. Liuz yie gorngv maaih yietc joux yiem naaiv da'feix naaiv oc. Nduov wuov mbuo buatc taux mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, meih mbuo hnangv naaic nor gorngv, mv baac mbuo nyei ziangh hoc corc aengx maaih nyei. Aengx mbuo mv dungx faix hnyouv. Mbuo oix zuqc longx hnamv, longx mangc, longx goiv hnyouv daaih sienx Yesu Giduc. Naaiv nqa'haav maaih ziex ziex nyungc gauh siem jiex naaic. Mv baac mv daan dongh naaic deix siem nyei sic hnangv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, Ging-Sou yiem wuov Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang, Baulo gorngv, mbuo daic mingh nyei mienh caux nangh daaih nyei mienh, oix ziangh jienv nyei mienh, yietc jauv mingh wuov tin-dorngh nyei guoqv, mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh naaic. Dongh mv sienx naaic deix naaic, mbuo oix zuqc mingh wuov siou-zuiz nyei dorngx aqv. Hnangv naaic mbuo yietc zungv maaih lamh hnamv se yiem nqa'haav setv mueiz hnoi naaic, mbuo maaih lamh hnamv se yiem mbuo Ziouv Yesu Giduc, mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh nyei maaih lamh hnamv se yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv. Meih mbuo maiv sienx nyei se zuqc mingh yiem wuov deic nyuoqc douz-koiv. Naaiv mbuo buatc taux Baulo duqv gorngv taux dongh mv norm domh hnoi mv gaengh taux nyei ziangh hoc, maaih camv dauh wuov kauv hoqc Ging-Sou nyei mienh, zaah Ging-Sou nyei mienh gorngv taux mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh naaic, mbuo mv zuqc buangh dongh a'jang Se^faa^ni^yaa gorngv naaiv deix domh hnoi naaiv oc, zuqc mv deix kouv haic nyei sic. Naaiv buov yietc zungv dongh ih zanc cuotv mv deix naaiv se faix faix fiuv nyei hnangv oc. Liuz aeqv, dongh wuov hlo nyei wuov deix setv mueiz naaic deix naaic za'gengh lungh ndiev lunc nzengc. Hnangv naaiv mbuo gorngv norm lungh ndiev naaiv, ninh daaih gengh maaih mborqv domh jaax hnangv Yesu gorngv oc, maaih mborqv domh jaax. Mv norm guoqv caux norm guoqv naaic ninh daaih mv maaih longx nyei jauv aqv, ninh mborqv jienv mingh, baix jienv mingh aqv oc, waix jienv mingh, lungh ndiev gengh mborqv waix nzengc oc. Hnangv naaiv ninh gorngv maaih nduov naaiv Se^faa^ni^yaa gorngv maaih mborqv domh jaax nyei nyei nduov wuov qiex oc, maaih mborqv domh jaax, waaic baaic waaic naaiv deic-bung oc. Mbuo buatc taux norm ziangh hoc naaiv, wuov norm lungh ndiev, mv jaax lungh ndiev naaiv, za'gengh maaih siem haic nyei mborqv domh jaax nyei sic naaic. Mbuo corc ih zanc mbuo haiz hnangv, yiem ganh norm guoqv deix baav, norm baav guoqv hnangv naaic ninh mv gaengh taux. Se gorngv ninh taux daaih nor, lungh ndiev lunc hnangv fih ndaangc wuov da'yietv nzunc, ninh mbuo gorngv lunc, lungh ndiev lunc da'yietv nzunc, aengx maaih lunc da'nyeic nzunc wuov mborqv tong lungh ndiev nzengc oc. Lungh ndiev norm-norm guoqv zuqc mborqv nzengc, zuqc hoic nzengc oc. Liuz naaic norm ziangh hoc naaiv ih zanc naaiv nor mbuo gorngv mborqv taux da'faam nzunc nor, lungh ndiev lunc nzengc nor, mborqv domh jaax nor, ninh mbuo nyei congx, ninh mbuo mbenc nyei ga'naaiv, ga'naaiv mbeux, ninh mbuo bungx yangh lungh, bungx yangh koiv, bungx wuov yangh wuov cie-ndaix, mv maaih mienh niouv nyei cie-ndaix, ndaix daaih zong, ndaix daaih hoic, bungx naaic deix qiex taux setv mueiz wuov ninh mbuo maaih nyungc qiex naaic bungx cuotv daaih mingh taux haaix hoic taux mienh, hoic mienh daic nzengc. Dongh norm domh hnoi naaic, mbuo mangc buatc Baulo duqv wuov laengz jienv, Baulo duqv fiev sou gorngv Ziouv laengz jienv oix dorh mbuo faaux wuov tin-dorngh guoqv yiem wuov ndaamv-lungh, zuov caux mbuo nyei Ziouv Yesu yiem wuov, zuov taux norm domh hnoi zuqc mietc nzengc, zuqc hoic nzengc nor, lungh ndiev waaic nzengc nor, mbuo aengx caux jienv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih dorh duqv wuov, mbuo yiem naaiv 1000 hnyangx nor wuov orqc, mbuo hnamv daaih norm hnoi, norm domh hnoi naaic mbuo sienx Yesu mienh dauh dauh fin-saeng, maaih camv dauh fin-saeng ninh mbuo porv mengh gorngv mbuo mv zuqc buangh norm domh naanc zingh naaic orqc. Domh naanc zingh naaic se benx mborqv domh jaax hnangv jaa gorngv nor, lungh ndiev waaic nzengc, maaih zeqc naanc, maaih ziex nyungc wuonh baengc la'haaix, maaih ngorc hnaangx nyei jauv la'haaix, ndau dongz daaih hoic mienh, nduov ndau mbaang nzengc la'haaix hnangv nor orqc. Yesu gorngv, yie nyei hnoi hnangv haaix nor wuov oix taux, dongh wuov Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor, yie nyei hnoi yaac hnangv wuov nor orqc. Yie daaih, yie baamh mienh nyei Dorn daaih yaac hnangv wuov nor. Noyaa nyei ziangh hoc lungh ndiev mietc nzengc, kungx njoux cuotv ninh mbuo. Naaiv mbuo maaih mienh mbuo gorngv, mbiungc jiex mbiungc suiv-imx, wuov maaih i gorqv-muoc bieqc korqv mingh. Naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv mienh douc daaih nyei waac se benx daaih douc jienv mingh gau naaic ninh mv zien orqc. Naaiv mienh haiz daaih douc waac daaih hnangv, gorngv jienv mingh hnangv orqc. Liuz mv maaih sou mv maaih nyungc. Ging-Sou Yiutai Mienh Tin-Hungh ginv daaih ninh mbuo fiev jienv njiec naaiv Ging-Sou, gorngv jienv Noyaa nyei lungh ndiev hnangv haaix nor zuqc mietc, hnangv nor mbiungc suiv-imx hnangv nor yiemx lungh ndiev. Naaiv mbuo buatc zieqv zien nyei orqc. Se gorngv mbuo douc waac naaic yie mbuo, mbuo haiz mv hiuv, yie mbuo haiz nor daaih hnangv nor. Ninh mbuo maaih i gorqv-muoc wuov bieqc korqv mingh zaangh jienv mbiouh taux gu'nguaaic lungh mingh nor orqc. Liuz wuov Tin-Hungh hiuv duqv gu'nguaaic lungh wuov, lungh zaangc hiuv duqv zorqv buatc ninh haiz wuom, haiz buatc ninh mbuo taux naaiv gu'nguaaic liuz, ninh mbuo bun wuom haapv njiec aqv orqc. Njiec daaih mv maaih mienh, yiem naaiv lungh ndiev mv maaih mienh, yungz sopc hnangv naaiv hnangv wuov nyei gorngv naaic orqc. Naaiv deix yietc zungv jauv naaic mienh douc daaih nyei waac. Mbuo buatc taux naaic gengh hnangv jangx wuov gorngv daaih gengh hnangv jangx hungh heic gau orqc. Mv baac zien naaic mv maaih hnangv nor. Ging-Sou gorngv Noyaa mbuo maaih hietc hmuangv orqc. Noyaa nyei auv caux ninh nyei dorn caux ninh nyei mbuangz, i dauh mbuangz orqc, i dauh dorn i dauh mbuangz orqc, ninh mbuo maaih mbuo naaic, ninh mbuo maaih mbuo naaic camv mienh orqc. Liuz mbuo mv zeiz buo muoz-dorn orqc, buo muoz-dorn buo dauh mbuangz. Liuz caux jienv ninh mbuo i hmuangv maaih hietc hmuangv mienh yiem naaic, Tin-Hungh heuc ninh mbuo gapv nzangv daaih njoux ninh mbuo cuotv yiem naaic hnangv. Hnangv naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv gengh naaiv deix dongh wuov mv sienx nyei mienh naaic, weic haaix diuc mbuo daaih mangc gaax ninh mbuo mv sienx nyei mienh zoux nyungc hnangv nor? 16 yiemc naaiv gorngv benx norm biomv jorng heuc mborqv jaax nyei qiex mbui nyei hnoi. Naaiv se da'luoqc yiemc jang mbuo gorngv jiex daaih wuov orqc, 16 yiemc wuov jang mbuo gorngv jiex daaih. 17 naaiv yiemc naaiv mbuo buatc taux naaiv deix mienh zoux haaix nyungc ninh mbuo hnyouv hnangv nor ngaengc. Aeqv, mbuo mv sienx nyei mienh mbuo muangx longx gaax mbuo nyei hnyouv ngaengc naaic ninh zoux haaix nyungc oc. Nduov wuov, mv zeiz yie gorngv orqc, naaiv Ging-Sou gorngv jienv nyei orqc. Mangc gaax mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, gorngv mbuo muangx duqv haiz yiem naaiv norm wuov video nor mbuo muangx gaax naaiv mbuo zoux haaix nyungc hnyouv ngaengc hnangv nor orqc. Liuz mbuo nyei hnyouv wuov mv haih mau, mv haih, nduov wuov mv haih hnangv ganh dauh, mbuo muangx gaax naaiv hnangv nor orqc. Mbuo mangc gaax. Haaix dauh nyei mic, haaix dauh nyei điện thoại orqc. Yiem naaiv mbuo buatc taux yiem naaiv O, ndorm dauh haaix dauh daaih jienv waac oc. Haaix dauh nyei daaih jienv waac oc. Mbuo haic. Haaix dauh bieqc daaih guon jienv waac oc. Guon jienv waac. Haiz mbuo haic. Dauh gitv gitv nyei naaic haaix dauh naaic? Maaih haaix dauh waaic jienv daaih nyei fai naaic? Zungv mv buatc naaiv, yie zungv lorz mv buatc guon naaic. Haaix dauh nyei bungx jienv waac mbuo haic naaic, mv dauh nduov wuov dorngc nyei mv bei aac, mv dauh nduov wuov nziemh maac nyei mv bei hoc. Dauh kuaai jienv nduov wuov fangx nyei dauh nziemh maac naaic. Buatc jienv mbuo nyei naaic. Mv dauh nyei mv guon mv bei. Mbuo buatc taux zoux haaix nyungc dongh wuov mv sienx nyei mienh hnyouv ngaengc. Liuz mbuo buatc taux yiem naaiv 17 yiemc porv mengh mbuox mbuo, ninh gorngv, Yie oix bun mienh zuqc zeqc naanc, ninh mbuo ziouc yangh jauv hnangv m'zing maengh nyei mienh. Mbuo buatc Se^faa^yaa gorngv naaiv oc, zoux nyungc mbuo baamh mienh naaic maaih deix mbuo yiem mbuo nyei ga'hlen mbuo sienx Yesu naaiv deix naaiv, mbuo buatc ninh mbuo zoux nyungc ninh mbuo hnyouv ngaengc, zoux nyungc ninh mbuo mv muangx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc ndongc haaix nyei hec duqv, ndongc haaix nyei kuh muangx, ndongc haaix nyei kuh bun ninh mbuo caux jienv mbuo muangx, ndongc haaix nyei bun ninh mbuo kuh caux jienv mbuo daaih sienx Yesu, ndongc haaix nyei caux jienv ninh mbuo, oix bun ninh mbuo daaih caux jienv mbuo wuov zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nor, dongh mv deix sic, dongh mv buov jauv naaiv zuqc buangh nor, mbuo zuqc mbuo duqv njien-youh, lomh nzoih duqv njien-youh, lomh nzoih duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, lomh nzoih duqv biaux ndutv naaiv domh naanc zingh, biaux ndutv naaiv deix Yesu Giduc, nduov wuov Tin-Hungh dingc nyei zuiz yiem naaiv baamh gen naaiv, mv baac ninh mbuo hnyouv ngaengc se weic hnangv Se^faa^yaa gorngv naaiv nor oc. Ninh mbuo nyei m'zing naaic, ninh mbuo nyei m'zing hnangv wuov yangh jauv hnangv m'zing maengh nor oc, ninh mbuo zungv mv buatc naaic deix jauv oc. Liuz aeqv, naaiv ninh mbuo buatc taux mv norm ziangh hoc ninh mbuo nyei m'zing maengh laaix ninh mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv oc. Naaiv deix jauv naaiv ninh mbuo baamz nyei zuiz, ninh mbuo oix zuqc ndaam-dorng. Aeqv, dongh wuov mv sienx nyei mienh nyei ziangh hoc naaiv ninh mbuo gorngv maaih deix naaic ninh mbuo gengh ba'laqc gorngv jiex jaax, gengh ba'laqc nduov wuov haiz dorh ninh mbuo ganh nyei waac daaih dingc jienv ninh mbuo ganh oc. Mbuo buatc mbuo maaih haaix dauh dingc nyei fai? Mbuo naaiv mbuo mv hnamv daaih mv maaih haaix dauh dingc oc, mv maaih haaix dauh maaih waac dingc taux mbuo ganh. Dingc taux mbuo ganh se hnangv yie gorngv taux dingc taux mbuo ganh naaic se dongh wuov mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc, yiem naaiv jiu-baang nyei haic maaih mienh gorngv zinh ginx cuotv daaih nyei oc. Yie mbuo naaiv jiu-baang naaiv, dongh ninh mbuo mv sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo aengx mingh zoux cunv sienx nyei mienh, aengx dorh nduov wuov sienx nyei mienh daaih nduov wuov gorngv doqc dorh Yesu Tin-Hungh daaih ki, dorh Yesu Tin-Hungh daaih gorngv doqc oc. Liuz hnangv nor ninh mbuo sienx Yesu daaih ninh mbuo gorngv zinh ginx, ninh mbuo gorngv dongh ninh mbuo mv hiuv nyei ziangh hoc naaiv ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac ninh mbuo hnangv nor mv baac ninh mbuo mv dorh ninh mbuo nyei waac daaih dingc jienv ninh mbuo ganh. Liuz aeqv, ninh mbuo corc hnamv nzuonx, ninh mbuo corc hnyouv mau, Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih ninh mbuo corc hnyouv mau nyei, corc nzuonx daaih sienx Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Ninh mbuo oc, dongh wuov maaih deix mbuo mienh muoz, maaih deix ninh mbuo gorngv, yie gorngv naaiv se dongh mbuo nyei hnyouv ngaengc hnangv nduov wuov Se^faa^yaa 17 zaang naaiv gorngv nor, mbuo nyei m'zing hnangv maengh mingh nor se weic mbuo nyei hnyouv ngaengc cong-mengh. Aengx mbuo ba'laqc gorngv wuov waac daaih jiex ndaangc cong-mengh liuz, maaih deix naaic mbuo ziau naaic dorh deix waac daaih gorngv jienv liuz bun mbuo nyei maengc naaic mbuo zungv haiz mv puix oc. Naaiv yie mingh caux ninh mbuo sienx Yesu nyuoqc nziex, ninh mbuo haih gorngv yie mv lorh, ninh mbuo haih wuov mv oix yie mv lorh. Yie bih ndaangc yie dorh mingh ninh mbuo mingh gorngv doqc, dorh ninh mbuo mingh baanc, dorh ninh mbuo mingh zoux cunv zoux doqc, dongh wuov ndaangc wuov yie zoux jien zoux fouv, yie zoux hlo, liuz yie mangc diuv zinh ninh mbuo, yie dorh ninh mbuo ba'laqc gorngv jiex jaax cong-mengh. Liuz mv norm ziangh hoc yie nzauh heix ninh mbuo, yie mingh gan ninh mbuo, caux ninh mbuo sienx Yesu Tin-Hungh nor, nziex ninh mbuo mangc mv diev yie fai ninh mbuo saic yeiv yie. Naaiv mbuo mv dungx hnangv nor hnamv. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, da'hnangv Se^faa^yaa gorngv naaiv nor, mbuo nyei m'zing naaic maengh se weic dongh naaiv oc. Mbuo nyei m'zing maengh se weic mbuo mv zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mbuo mv zipv dongh wuov mbuo nyei hnyouv, mv zatv mbuo nyei hnyouv njiec, mv guangc mbuo ganh nyei zuiz, dongh wuov mbuo hnangv jaax yie gorngv jiex daaih wuov nor, wuov deix zuiz meih mbuo mv guangc naaic, liuz aeqv, mbuo dorh daaih dingc jienv mbuo ganh, liuz aeqv, mbuo nyei m'zing maengh hnangv mangc mv buatc wuov ndaangc nor oc. Mbuo, yie gorngv naaiv, mbuo gorngv yie mbuo nyei m'zing ndongc haaix njang niaa. Mv zeiz hnangv naaic. mbuo nyei lingh wuonh nyei m'zing, mbuo nyei hnyouv nyei m'zing, mv zieqv haaix dauh aqv. Mv hiuv zuqc hnoi mbuo nyei m'zing naaic, mienh zoux nyei sic ndongc haaix kuv ndongc haaix longx, mv baac mbuo gorngv naaic mv zeiz longx nyei sic, naaic waaic nyei sic hnangv naaic nor. Liuz aeqv, mbuo nyei m'zing naaic ninh daaih hnangv nor. Haaix dauh haiz yie gorngv mv deix waac, tov meih mbuo zorqv daaih longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei corngh, dongh mbuo mv sienx Yesu wuov deix, dongh mbuo sienx kaux Yesu Giduc wuov deix, meih mbuo yaac tengx yie chia sẻ norm video bun ganh dauh oc, bun ninh mbuo hiuv duqv se gorngv yie bungx faaux daaih, meih mbuo hiuv duqv, bun ninh mbuo hiuv duqv taux gorngv ninh mbuo nyei ziangh hoc corc aengx maaih nyei norm baamh gen mv gaengh jiex naaiv, mbuo nyei ziangh hoc corc aengx maaih nyei, mv gaengh nduov zaih. Se gorngv mbuo maiv nqemh yie, yie benx yietc dauh wuov, mbuo buatc fih ndaangc yie caux yiem nyei deic-bung oc, mbuo buatc yie zinh ndaangc benx yietc dauh ga'naaiv jomc mienh, ganh nyungc nor yie mv gorngv, haaix nyungc yie mv gorngv taux yie zoux waaic zoux nyei nyungc-nyungc jauv naaic yie mv gorngv taux, mv baac benx yie yietc dauh ga'naaiv jomc nyei mienh, zic mv duqv muangx nyei waac, mv baac Tin-Hungh nyei waac yiem naaiv Se^faa^ni^yaa duqv gorngv jienv mbuox meih mbuo. Mbuo zic mv duqv muangx nyei waac, mv baac mbuo oix zuqc muangx dongh wuov Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh se maanc ziouv nyei Ziouv. Mbuo hemx mbuo zioux, haaix zanc mbuo qiemx zuqc zioux mbuo zioux, haaix zanc mbuo qiemx zuqc ceng mbuo ceng wuov dauh Tin-Hungh. Mbuo gorngv lungh zaangc zoux, nyungc-nyungc lungh zaangc zoux. O, mbuo gamh nziex gorngv naaiv lungh zaangc zoux. Aengx caux jienv mbuo gorngv, o, haac dangv lungh aac, ih hnoi duih mbiungc haic, yie duih gorx mbiungc lauh haic, yie mbuo ndau mbaang nzengc, zoux hoic yie mbuo nyei ga'naaiv gaeng-zuangx, zoux hoic yie mbuo nyei liangx-ndeic waaic nzengc, opv waaic nzengc, biauv opv waaic nzengc, opv mienh daic nzengc. Haac dangv lungh wuov dauh lungh wuov, dongh dauh lungh naaic mbuo gorngv naaic yiem gu'nguaaic hlang nyei naaic gorngv zioux zuqc Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nor, mbuo zuqc goiv hnyouv daaih lorz dauh Tin-Hungh. Yie mbuo hiuv duqv naaic dauh Tin-Hungh se yiem gu'nguaaic lungh, ninh zoux nyei sic, ninh zoux nyei jauv, ninh nqoi nzuih bun mienh, bun ganh dauh zoux. Hnangv wuov yiem wuov jaa yie gorngv Laauc Yaangh Sou wuov, ninh nqoi nzuih bun yietc dauh yietc dauh fin-mienh zoux nyei yietc nyungc. Bun ngorc hnaangx zuqc ngorc hnaangx, bun mborqv jaax zuqc domh naaiv lungh ndiev mborqv jaax, bun wuov zeqc naanc, bun wuonh baengc zuqc wuonh baengc, bun ngorc hnaangx, ninh ngorc hnaangx, bun douz buov douz buov, bun wuom yiemx wuom ziouc yiemx. Dongh norm hnoi Ziouv Yesu gorngv naaiv setv mueiz wuov hnoi wuov, oix zuqc maaih douz zieqc. Mbuo mangc taux yiem naaiv da'nyeic, Ziouv bun zuqc zeqc naanc nyei hnoi se yiem naaiv, mbuo buatc taux yiem naaiv deix, daaih nduov 17, 18 naaiv oc. Liuz, 18 yiemc naaiv hnoi naaiv ninh gorngv taux Ziouv qiex jiez nyei hnoi, ninh nyei jiem nyaanh naaic maiv haih maaiz duqv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei jiem, mbuo nyei nyaanh maiv haih maaiz duqv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv 17, 18 naaiv oc. Mbuo yiem naaiv lungh ndiev mienh, mbuo nyei hnyouv ngaengc nyei mienh, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo gorngv yiem naaiv lungh ndiev kaux jiem kaux nyaanh, kaux zinh kaux nyaanh, kaux nyanc hopv zeiz nyei. Se gorngv meih nyei orv sin cuotv liuz, meih mv maaih maengc nor, mv haih bangc naaiv hnangv. Meih maaih maengc, maaih qiex tauv nor, meih daaih bangc naaiv oc. Bangc jiem, bangc nyaanh, bangc nyanc, bangc hopv yungz meih nyei maengc. Bangc jiem bangc nyaanh, meih mv maaih jiem mv maaih nyaanh nor, meih mv maaih zinh mv maaih nyaanh nor, meih oix zoux haaix nyungc yaac daaih mv haih zoux mv cuotv. Meih maaih zinh maaih nyaanh camv nor, meih haaix nyungc-nyungc meih haih zoux duqv cuotv yiem norm baamh gen naaiv nyei. Liuz mbuo taux setv mueiz wuov hnoi ni, yie nyei maengc naaiv, yie ziangh duqv 60, gorngv mbuo gorngv taux mbuo nyei maengc, yie gorngv taux yie ganh, se gorngv yie ziangh duqv 60 hnangv, liuz yie oix maaiz mingh ziangh, aengx ziangh mingh 20 hnyangx, yie maaih yietc ndui jiem yietc ndui nyaanh yiem jienv ndau, yie dorh mingh maaiz, mingh maaiz haaix? Se gorngv yiem norm baamh gen, mbuo gorngv yangh gen nyei ziangh hoc, hungh diex, guoqv zaangc nyei hungh diex mbuo zoux dorngc ninh, zoux dorngc hungh guoqv zaangc nyei leiz, mbuo oix zuqc dingc zuiz, oix zuqc dorh mingh siemv zuiz aqv nor, mbuo hnangv haaix nor zoux? Naaic mbuo maaiz yangh mienh nyei maengc oc. Mbuo zorqv mbuo nyei jiem nyaanh dorh mingh maaiz, maaiz duqv nyei oc, maaiz duqv cuotv daaih ziangh nyei. Se gorngv meih nyei ziangh hoc setv mueiz aqv, meih nyei maengc taux wuov jomc aqv, meih oix zuqc daic, meih ganh daic, laaix baengc fai laaix haaix nyungc daic, wuov nzunc hnoi meih nyei jiem ndui-ndui nyaanh ndui-ndui nyei, Meih maaiz borqv mingh Tin-Hungh bun meih nyei fai? Mienh muoz, naaiv Se^faa^nyaa gorngv, jiem nyaanh naaic mv zoux duqv cuotv haaix nyungc aqv. Meih nyei jiem nyaanh yaac maaiz mv cuotv meih nyei maengc aqv. Dongh hnoi setv mueiz nyei hnoi naaic, mbuo nyei jiem nyaanh ndongc haaix camv, mv maaih haaix dauh maaiz duqv cuotv. Yiem ih zanc nyei ziangh hoc, yaangh gen nyei maengc, se gorngv meih zoux dorngc haaix nyungc, hungh jaa dorh meih dingc zuiz, wuonx taux daic, nzutc baav meih dorh jiem dorh nyaanh mingh maaiz, hungh jaa bun meih ziangh nyei. Tin-Hungh mv longc jiem, mv longc meih nyei nyaanh oc mienh muoz. Mbuo zuqc jangx jienv, maaih jiem maaih nyaanh ndongc haaix camv. Ih zanc mbuo buatc taux yiem naaiv lungh ndiev mborqv domh jaax, maaih ziex norm guoqv yiem mbuo jiex daaih, mv zeiz gorngv hitv aqv, zinh ndaangc hnoi maaih ziex gitv lungh ndiev jiex daaih oc. Ziex gitv lungh ndiev jiex daaih. Maaih mienh dongh wuov deic-bung longx nyei ziangh hoc, longc qaqv zornc jiem zornc nyaanh, liemh maengc zungv jangx zuqc gorngv mbuo ziangh duqv ndaauv fai ziangh duqv nangv. Longc qaqv zornc jiem zornc nyaanh, maaih deix njapv gau zornc daaih corc siev mv duqv nyanc, dapv jienv lamz liouh jienv. Taux njang hnoi yie oix zoux nyungc zoux nyungc, zoux gau yietc ndui zinh nyaanh mv nangc gaengh gaux. Meih nyei maengc liemh zeih zuqc buangh mborqv domh jaax fai deic-bung lunc fai zuqc buangh ndau dongz fai zuqc buangh nduov wuonh baengc fai, meih ziau naaic daic mi'aqv. Liemh deix jiem nyaanh naaic yaac maaiz mv duqv meih aqv. Deix jiem nyaanh yaac mv maaih dauh longc aqv. Naaiv mbuo dorh daaih hnamv nor gengh yiem naaiv lungh ndiev naaiv gengh mv maaih yietc nyungc daaih wuonv, mv maaih nyungc haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh, mv haih maaih nyungc tengx duqv mbuo nyei maengc. Liemh mbuo nyei orv sin nyei maengc mbuo hnamv taux naaic mv baac mbuo corc mv haih zoux mv duqv haaix nyungc aqv, mv haih lamh lamh hnamv taux haaix nyungc aqv. Mbuo nyei jiem nyaanh naaic ninh maaiz mv duqv mbuo nyei wuov lingh wuonh, yaac maaiz mv duqv mbuo nyei ziangh maengc aqv. Se gorngv wuonh baengc taux, se gorngv ndau mbienv, ndau dongz, ndau mbaang opv meih nyei maengc, meih mbenc ziex ziex hnyangx nyei jiem nyaanh dorh daaih zoux duqv norm biauv fai dorh daaih maaiz duqv nzong ndau, wuov hnoi ndau mbaang ziouc wuov zorqv meih nyei guaatv jienv cuotv ndiev ndoqv mi'aqv, mv benx zoux aqv. Ndau mbaang zorqv meih nyei biauv guaatv waaic nzengc mi'aqv, mv maaih biauv yiem aqv. Wuov nzunc hnoi meih hnangv nor hnamv, meih nyei setv mueiz dongh wuov meih hnamv nyei, maaih lamh hnamv nyei dorngx naaic mingh haaix? Mv sienx Yesu Giduc nyei mienh maiv lamh dorngx hnamv aqv. Mbuo nyei seix naaic yietc seix mienh mbenc duqv hnangv naaic hnangv, liuz ninh zuqc mingh aqv. Nzutc baav maiv daan naaic hnangv, mbuo nyei hmuangv doic ndortv nzengc maengc, yietc dauh yaac mv maaih. Wuov deix jiem wuov deix nyaanh ziau naaic opv jienv naaic biauv, nzutc baav dorh mingh fungx jienv wuov, maaih zinh maaih nyaanh camv dorh mingh fungx jienv nyaanh lamz, guix jienv ngân hàng wuov, meih daic nzengc, mv maaih dauh zorqv duqv meih nyei longc aqv. Wuov nzunc hnoi zorqv daaih yaac mv zeiz meih longc aqv. Meih daic mingh meih mv haih dorh jienv mingh aqv, mienh muoz. Mbuo za'gengh oix zuqc hiuv duqv dongh naaiv deix jauv-louc. Mbuo nyei orv sin mbuo oix zuqc ziangh, mbuo oix zuqc hiuv, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mbuo zungv oix zuqc hiuv duqv taux nqa'haav hingv naaic ninh hnangv haaix nor yiem, ninh hnangv nor ziangh, ninh hnangv nor duqv, hnangv nor siouc haaix nyungc oc. Naaiv Se^faa^nyaa gorngv jiem nyaanh yaac mv haih tengx mbuo maaiz duqv mv deix jauv oc, maaiz mv duqv mv buoqv jauv aqv oc. Naaiv mbuo aengx daaih mangc taux wuov Se^kaa^li^yaa, yiem wuov da'cietv zaang 13 mingh, 13 mingh wuov 14 yiemc oc, 11 mingh 13 yiemc oc. Yie mbuo ndiev maengc ninh mbuo zungv zoux leiz-baaix loh. Se^kaa^li^yaa oc. Koi dangh cuotv ndau nyei. Se^kaa^li^yaa da'cietv zaang nyei 11 mingh taux 13 yiemc. Ninh gorngv taux naaiv norm hnoi nyei ziangh hoc oc. 11 yiemc ninh gorngv, mv baac mbuo oix koi sou-pin nor, mbuo koi wuov 1383 oc. Ninh gorngv taux mv baac ninh mbuo maiv kangv muangx, piqv mbu'dauh yaac zotv jienv m'normh kuotv, zoux bun ninh mbuo ganh muangx maiv haiz. Ninh mbuo bun ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc ndongc la'bieiv nzauh heix, muangx haiz leiz-latc caux Nernh Jiex nyei Ziouv longc ninh nyei singx qiex, Singx Lingh bun ninh mbuo, bun zinh ndaangc nyei douc waac mienh gorngv nyei waac. Weic naaiv Nernh Jiex nyei Ziouv qiex jiez haic ninh mbuo. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Yie heuc ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv muangx. Ninh mbuo heuc yie, yie yaac maiv muangx. Ih zanc ninh mbuo buatc taux naaiv Ging-Sou maaih camv norm dorngx nyei lorqc, mv baac yie dorh mv deix i norm dorngx daaih bun mbuo mangc taux oc. Naaiv mbuo sienx nyei mv deix mbuo mienh muoz, mbuo yaac, yie mv zeiz dorh mbuo daaih gorngv taux, mv baac mbuo haiz liuz mbuo oix zuqc za'gengh sienx wuonv, ziepc zuoqv nyei hnyouv sienx. Dongh meih mbuo maiv sienx nyei mienh, mbuo haiz liuz nor, mbuo muangx gaax naaiv zoux haaix nyungc oc. Mbuo buatc taux yiem naaiv ninh mbuo gorngv, naaiv Ging-Sou gorngv taux maiv kangv muangx oc. Mv baac ninh mbuo maiv kangv muangx, piqv mba'dauh yaac zotv jienv normh kuotv. Mbuo dongh wuov mv sienx nyei mienh hnyouv ngaengc, mbuo zoux hnyouv ngaengc naaiv se hnangv mbuo zotv jienv mbuo ganh nyei normh kuotv nor. Mbuo mv bun mienh douc ganh nyungc waac, mv bun mienh gorngv, mbuo daaih gorngv, Ov, yie mbuo zaangc ong-taaix, yie mbuo mv maaih nyungc, yie mbuo daaih longx nyei. Naaiv za'gengh hnangv mbuo ganh zorqv mbuo nyei normh kuotv zuotv jienv, mv bun Tin-Hungh nyei waac, mv bun Tin-Hungh nyei mienh gorngv Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo gorngv mingh taux mbuo corc gorngv naaiv waaic nyei jauv, waaic nyei sic, mbuo douc waaic nyei sic, douc waaic nyei jauv, truyền đạo trái phép hnangv naaiv hnangv wuov nyei gorngv oc. Gorngv dorh ganh norm guoqv nyei mienh, dorh ganh norm guoqv nyei leiz daaih bun mbuo muangx. Ninh mbuo bun ninh mbuo nyei hnyouv ngaengc ndongc la'bieiv. Mbuo ganh zorqv mbuo nyei hnyouv zoux ngaengc ngaengc nyei, mv bun haaix dauh gorngv, mv bun haaix dauh kuinx mbuo. Mienh gorngv mienh dorh kuv nyei waac, kuv nyei sic daaih mbuox mbuo, mbuo mv muangx oc. Mbuo ganh ngaengc jienv hnyouv oc. Naaiv nduov se gorngv mbuo daaih ngaengc jienv hnyouv naaic, mbuo benx hnangv mbuo nyei hnyouv naaic maaih mienv dorh jienv meih mbuo oc. Mbuo mv oix daaih muangx Tin-Hungh nyei leiz, Tin-Hungh nyei leiz-latc, mbuo nyei maengc naaic za'gengh mv haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mienh muoz, yie tov kuinx meih mbuo maiv dungx zoux normh ndung, yaac mv dungx zoux hnyouv ngaengc, mv dungx ceng mbuo ganh hlo haic. Mbuo zoux jien zoux fouv fai mbuo mv zeiz zoux jien zoux fouv butv zoih butv zieqv nyei mienh fai mbuo mv dungx zoux hnyouv ngaengc, mv dungx zoux hnyouv ceng-hlo. Mbuo oix zuqc zatv mbuo njiec daaih. Mv gunv mienh naaic ziqc mv duqv mbuo muangx, mv baac mbuo baeng normh muangx gaax. Ziqc mv duqv bun mbuo kuaai hnyouv, mv baac mbuo kuaai mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo muangx gaax ninh mbuo gorngv haaix nyungc, muangx gaax ninh mbuo gorngv naaic mbuo longc duqv zuqc fai mv zuqc. Maaih deix naaic gengh mv kuaai hnyouv bun yietc dangh. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv nor, zoux hnyouv ngaengc gau oc, mv kuaai dangh hnyouv muangx mienh kuinx. Naaiv ninh yie naaiv maaih zinh maaih nyaanh ndongc naaiv butv zoih, yie ndongc naaiv benx, yie ziqc duqv mienh muangx naaic, buoqv ga'naaiv jomc mienh oc, youh douh nyei mienh fai naaic nyei qiex daaih gorngv bun yie muangx zoux nyungc. Mbuo mv dungx hnangv naaic oc. Mbuo zuqc zatv mbuo nyei hnyouv njiec bun Tin-Hungh dorh mbuo, bun mienh kuinx mbuo. Mbuo zuqc zatv deix mbuo nyei hnyouv, mbuo Iu-Mienh nyei hnyouv naaiv, mbuo zuqc zatv deix njiec daaih muangx gaax oc Tin-Hungh nyei waac. Yie mv zeiz gorngv, wuov, yie gorngv jiex ndaangc gorngv ziqc zuiz mbuo, mv baac njang hnoi maaih norm ziangh hoc mbuo muangx duqv haiz, fai setv mueiz wuov hnoi mbuo mv sienx Yesu Giduc, setv mueiz wuov hnoi mbuo mv maaih lamh dorngx jeiv sin. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv nor, maiv lamh dorngx jeiv sin, maiv lamh guaix haaix dauh oc, maiv lamh guaix haaix dauh. Liuz Tin-Hungh ganh bun meih mbuo duqv haiz nzengc mi'aqv, bun ninh nyei douc waac mienh, bun yie mbuo douc, bun Ging-Sou nyei waac douc bun mbuo haiz nzengc mi'aqv. Da'faam, Ziouv dingc nyei zuiz, nduov, dingc zuiz nyei hnoi oc. Ziouv dingc zuiz nyei hnoi, mbuo buatc taux yiem naaiv baamh gen naaiv, ninh dingc mv norm mv nzunc hnoi mv nzunc zuiz naaiv mv zeiz hnangv fih ndaangc wuov nzunc. Mbuo caux yie koi deix yiem wuov da'nyeic Bide Sou da'faam zaang oc. Da'nyeic Bide da'faam zaang da'10 yiemc mingh 11 yiemc. Da'nyeic Bide oc. Mbuo caux jienv yie doqc oc, caux jienv yie koi daaih, caux jienv yie mangc gaax mv norm hnoi Ziouv dingc mv norm, dingc mv norm lungh ndiev nyei domh hnoi, jangx nduov Se^faa^yaa gorngv taux norm domh, Ziouv nyei domh hnoi taux oc, setv mueiz wuov hnoi ninh hnangv haaix nor zoux. Liuz yiem naaiv 10 mingh 11 yiemc naaiv mbuo mangc gaax oc. Yiem naaiv da'yietc-cin-betv-baeqv-ziepc-faam wuov pin oc, da'nyeic Bide da'faam zaang 10 yiemc mingh 11 yiemc. Bide fiev jienv hnangv naaiv nor gorngv oc. Bide se nqa'haav Yesu cuotv seix daaih, Yesu zuqc nzuonx seix liuz nqa'haav wuov hingv ninh cingx fiev se Ging-Sou daaih a'jang wuov deix mbuo doqc wuov loz-ngaengc waac wuov ninh yiem Yesu mv gaengh cuotv seix ndaangc maengx wuov hingv oc. Liuz mbuo doqc daaih nyei waac. Yiem naaiv mbuo mangc taux Bide se yietc dauh Yesu nyei sai-gorx, gan Yesu zoux gong camv hnyangx nyei oc. Mangc jienv Yesu hnangv nor daic, mangc jienv Yesu hnangv nor zuqc mienh dorh mingh hoic taux daic, mangc jienv Yesu hnangv nor nangh daaih faaux tin-dorngh mingh. Ninh duqv buatc taux ninh fiev daaih kuinx mbuo. Ninh gorngv, mv baac Ziouv aengx daaih nyei hnoi oix hnangv janx-zaqc daaih wuov nor. Wuov hnoi lungh ziouc njunh njunh nyei, njunh njunh nyei yietc zungv zuqc douz buov yuqc. Ndau caux yiem ndau-beih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yaac zuqc buov qui nzengc. 11. Naaiv deix yietc zungv oix zuqc hnangv naaiv nor zuqc mietc. Wuov nyungc meih mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc mienh? Naaiv naaic taux mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh oc. Wuov nyungc mv deix hnoi naaiv ninh zoux hnangv nor naaiv, mbuo oix zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor zoux nyungc mienh? Oix zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh, yaac gan longx Tin-Hungh oc. Dongh wuov mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc ndau wuov naaiv deix jauv-louc oix jiex nor, mbuo oix zuqc sienx longx Yesu Giduc. Mbuo yie sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc sienx longx Tin-Hungh. Dongh wuov mv sienx nyei meih mbuo haiz liuz ih hnoi mbuo zuqc goiv hnyouv daaih caux jienv yie mbuo sienx longx Tin-Hungh oc. Da'nyeic, sienx Tin-Hungh nyei mienh oix zuqc sienx longx. Da'faam, maiv sienx wuov deix oix zuqc goiv hnyouv oc. Se gorngv mbuo mv goiv hnyouv nor oix zuqc dingc zuiz oc, zuqc dingc zuiz. Dongh naaiv deix zuiz naaiv, dongh naaiv deix hnoi naaiv, lungh caux ndau oix zuqc douz buov qui buov yuqc nzengc naaiv, mbuo mv haih biaux mv ndutv, mbuo oix zuqc buangh naaiv deix sic oc. Liuz da'feix, sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ndau wuov buonc se hnangv yiem Matv^taai Sou 25 zaang 30 wuov yiemc, 34 wuov yiemc gorngv nor oc. Mbuo daaih koi daaih doqc deix Ging-Sou oc, Yesu gorngv nyei jauv oc naaiv. Matv^taai 25 zaang oc. Matv^taai 25 zaang 34 wuov yiemc. Sou pin yiem wuov 1449 wuov pin. Matv^taai 25 zaang 34 yiemc ninh gorngv, Hungh Diex ziouc yiem mbiaauc maengx wuov deix, Hungh Diex ziouc mbuox yiem mbiaauc maengx wuov deix mienh, Meih mbuo naaiv deix yie nyei Die ceix fuqv nyei mienh aah! Gunv daaih, daaih aqv. Daaih zipv dongh zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau wuov zanc Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun meih mbuo wuov norm guoqv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh ba'lamh dorngx hnamv se yiem Yesu gorngv mbuo nyei buonc naaic yiem Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, ninh liepc ziangx wuov norm guoqv yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv naaiv, dongh mbuo yiem Tin-Hungh nyei mienh wuov deix mbuo hnangv jang Bide Sou gorngv nor, mbuo zoux haaix nyungc mienh, mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei mienh, gan longx Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh. Mbuo nyei buonc maaih lamh dorngx hnamv jiex se Ziouv Yesu liouh jienv naaiv norm tin-dorngh nyei guoqv. Yiem naaiv Matv^taai Sou 25 zaang 34 yiemc gorngv naaiv nor oc, yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv. Liuz mbuo daaih zutv zunv gorngv taux yiem ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac. Da'yietv nyungc mbuo buatc taux ih hnoi mbuo dorh daaih longc yiem naaiv douc Ging-Sou nyei waac se, da'yietv nyungc mbuo sienx nyei mienh oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc sienx longx, sienx longx, sienx taux daauh taux mueiz, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Da'nyeic, maiv sienx nyei mienh maiv dungx hnangv jiex gorngv nor zoux hnyouv ngaengc, zoux hnyouv ceng-hlo, zoux hnyouv gorngv mbuo wuov naaiv ziqc mv duqv daaih muangx, m'deix waac naaic mbuo ziqc mv duqv muangx, aengx mbuo mv dungx zoux hnangv naaic. Mbuo oix zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, daaih sienx kaux Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Ziouv, Meih mbuo zaangc jienv naaiv dauh mienv, zaangc jienv naaiv dauh zienh, zaangc meih mbuo nyei ong-taaix, zaangc mbuo nyei hungh diex, Bác Hồ fai nyungc-nyungc ga'naaiv naaiv mbuo sienx naaic, naaic ninh gunv naaiv baamh gen mbuo oix zuqc zoux, mbuo oix zuqc sienx. Mv zeiz mbuo mv dauh dauh mv sienx, mbuo oix zuqc sienx ninh mbuo, weic zuqc Tin-Hungh liepc ninh mbuo daaih. Liuz mbuo nyei ong-taaix naaic mbuo zaangc jienv mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yiem haaix, ninh mbuo nyei lingh wuonh naaic taux setv mueiz naaic ninh mbuo daaih hnangv mbuo nor. Dongh wuov se gorngv mbuo mv sienx daaih hnangv mbuo nor zuqc dingc zuiz hnangv. Se gorngv mbuo sienx daaih mbuo nyei ong-taaix gux-taaix mv duqv njoux, dongh mbuo zaangc wuov deix wuov mv duqv njoux, mv baac mbuo nyei maengc mbuo corc duqv njoux. Hnangv nor, duqv Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, zuqc caux jienv yie mbuo lomh nzoih yiem a'jang Matv^taai, Yesu gorngv, Yesu ganh gorngv nyei waac wuov nor, mbuo nyei buonc yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, yiem Tin-Hungh liepc ziangx wuov norm guoqv. Liuz da'faam, setv mueiz lomh nzoih juangc diuh jauv mingh oc. Mbuo lomh nzoih sienx Yesu Giduc daaih, lomh nzoih juangc diuh jauv mingh tin-dorngh nyei guoqv, a'jang Yesu laengz wuov norm guoqv wuov. Se gorngv mbuo mv sienx, mbuo daaih mv haih duqv mingh. Ih hnoi mbuo sienx nyei mienh, mbuo yiem naaiv muangx jienv nyei mv deix yietc zungv, caux jienv hoz hnoi mbuo duqv haiz nyei wuov deix yietc zungv, mbuo zuqc daaih sienx longx yie mbuo nyei Yesu Giduc, Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc, duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv, Yesu laengz norm guoqv. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh aqv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo.